Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, betemu baru kitai menyadi ba tusun ke 14 ensera dua iku nyabur uhh emparan nyabur sebayan enggau raja nengah tasik tu ke begulai enggau bala iya sida iya ke bebalas ngagai menua Jenung. Em lalu ditangkan ke tu ila sida ngagai pulau Antu Tasik. Anang irau. Au nadai jauh agi dah. Hem. Nyadi tudah emparan ke ngasuh mandal tuai rumah tu tadi nuris dada nyentuk ke ngagai perut tudah Jenung. Ke menung nyandih nya tadi ne bepun tiang laban kena nemu utai. Dia deh tudah tuai rumah ti ke gitik-gitik jari lalu ngengkah ka ujung taring nya ba dada tudah Jenung. Amat tenyu besai seput bala sekeda dia ke meda laban utai nya endang ba mua mata. Nyadi malam enda udah jauh endar. Nya alai enda tau enda berumban. Bala sida tu ngereja utai laban ti mua ke pagila jenung segi dani. Nya dalam runding. Nya alai apai tuai tu tadi dah mandal tu rumah. Nyu nangi ke ngelam ke ujung taring nya tadi nya baru emparan nyabur sebayan iya lalu megai jari mandal tu rumah nya. Tenda mukai-mukai menyadi tak ada derak nya mah apu. Tak ada kerawis seduai iya beturis seduai ngena nya ari dada nyentuk ke perut. Nya dinga Adam gasak. Tenyu bemunyi tudah jenung ke padah ke sida iya. Tang siti penyelai menyadi sepengudah dada enggau perut nya tadi ke turis ngena ujung taring nya. Depeda ada bedarah dada nya tadi. Denya baru nyabur sebayan berati ke semua utai. Dia dalam ati iya tadi laban iya ke ninga bisi bemunyi tudah jenung nya tadi tang nyelai munyi iya. Ukai munyi bujang berani ke bejaku. Tak lembut nyawa. Orang bukai mega tekenyit. Nama kebuah nya bekenya. Enda puas ati tudah nyabur sebayan. Dambi iya baru. Tanya nya tadi, taring nya lalu dituris iya ga. Ba entang kening tudah jenung. Ari kening nya tadi turis iya ke baru. Nyentuk ngagai ujung idung, ngagai mulut, ngagai dagu. Nya meda peda menyadi kulit nya tang liti kediri. Kulit nya. Utai ke pansut endang bedarah depeda. Tang ke nyelai endar depeda sida iya ba dalam kulit tuai rumah jenung ke disebut sida tuai rumah jenung. Tebebaka bisi siti agi tubuh. Ke nyelepak ari kulit nya. Nya mekenu ku nyerita enda liat tudah nyabur sebayan tertiti iya nya kulit nya. Tenyu baka ke niti nama niti kulit pama kulit raung iya ke niti nya menyadi. Nya meseda nya serumah enda nemu ku agi nyemenggai malik sekeda. Meda gaya pendiau orang Panggau. Laban emparan nyabur sebayan endang orang berantu. Iya segi bepenemu. Nyu pengujung titi naka rekung titi kulit pala nya, nya baru bala orang bukai dia ada tekenyit wai. Enda sida nyangka ngelama tu. Iya ke dalam tubuh tuai rumah jenung nya ukai tuai rumah jenung. Semina bekulit ke tuai rumah jenung. Tang tubuh ke dalam tubuh tuai rumah jenung nya meh bini tuai rumah jenung ke bendar. Reti nya ke buta ngelama tu deka peda sida iya kulit jenung ulih dibuka jenung lalu disarung ke ba bini iya empu. Lalu tubuh jenung ke endar udah betukar tubuh. enggau bini iya. Din meh bini iya nya jenung ke bendar endang dalam tajau nya din. Apo. Patut meh jenung tu tadi ka ngelari ke diri empu ari orang Panggau. Aaa pintar jenung tu menyadi ditu kitai nemu. Jenung amat buta tang iya ngena tubuh bini iya din ke ulih meda ngena mata bini iya. Tang tubuh iya ke buta nya suba. Kulit karung nya, nya ke sarung ke ba bini iya ke diatu. Laban indu nya suba amat deh tangkap. Nya meh titi dambi abis. Depansut ke enda endar, nya baru orang dia ngapu magang-magang. Meda nya bini jenung ke dalam kulit jenung nya, ukai tuai rumah jenung. Enda nemu ku agi. Semua orang dia Malik pangan diri memagang. Nya baru nyebur sebayan bejaku nuju bala orang nya ke dia. Munyi tu jaku nyebur sebayan. Tu mulah pengawa tuai kita ba menua tu bala menyadi aku. Nama kebuah aku ngumbai kita menyadi? Ke bendar-bendar iya jenung tu anak Apai Sabit Bekait. Apai Sabit Bekait nang ukai orang bukai kita tu suba mega aki ini kita nitih ke. Apai Sabit Bekait pindah ke langit mit mesai kepit bingkai tanggi. Nya alai, seduai mapai tu enggau anak iya suba seiku agi menyadi jenung ke benama Ribung. Sigi jai laban nitih ke ati apai sida iya ke jai. Iya beguna ke tubuh indu diatu ba tubuh iya dipikap ke iya kulit iya empu laban penemu iya bisa. Nya alai, tangkan aku ngagai bala kita ke tinggal ba menua tu. Badu agi beketu. Bebaik. Anang bemunsuh agi, kelebih agi enggau kami ari menua Panggau Libau. Engka kita enda nemu penatai penatai kita suba pengada ke ini kita endang suku sakat kerabat kami ari menua Panggau Libau. Nya ku madah ditu. Madah enggau terang. Nya alai enda mudah aku nyerang numbang ke menua kita tu enti enda betanya, enti enda minta, enti enda madah dulu. Iya ke udah nadai ku enggau meh. Nya alai peda tu indu ke ditanggung aku tu. Tu meh bini jenung ke bendar. Ke dikena iya ngelama tu ngemuta kediri empu. Iya sengaja ngaga pekara ke beketu laban enda kasih ke mensia. Enti enda digaga beketu, enda kita nemu. Jenung ke amat nadai utai ulih ngelih ke tubuh iya laban iya endang amat makai besi. Tu semina karung iya beguna ke tubuh bini iya puchau sampai iya sigi bisa. Tu ukai nya bisi sumpah. Sumpah tu semina ulih nelih ke kulit jenung aja. Nya kulit iya, kelambi iya, nya meh baju jenung. Tang jenung ke dipeda kita ngelama tu nyadi ketuai kita. Ukai orang ke lurus ati. Nya alai mupuk kami ngemai bini jenung tu ngambi ke kita nemu. Lalu siti agi dipadah ka ku mandal tuai rumah Ibun binching iring ba rumah panjai kita tu laban semengudah tu jenung nadai agi ba pendiau kita semina nyadi ke pengingat aja. Kita mega sigi peturun. Aki kami ari Apai Sabit Bekait enggau Jemuring Gading sama tau megai menua. Tang pendiau jenung anang ngiga udah tau. Bini iya tu ka debai lalu jenung diatu ndai buah ditanya dini endur lak ka aja nya entara kami enggau pengidup iya. Nya alai menyadi. Dia da tudah emparan iya lalu ngemai bini jenung nya tadi. Kemuas iya ke nanggung, dinga da raja Naga Tasik lalu bejaku munyi tu, Aku ngemai aka nadai ngawa. Kasih ke iya. Pia ku tudah Raja Naga Tasik. Lalu ditanggung seduai iya pansut ke tanju. Nadai siku berani nekat emparan dua iku nya. Laban ba runding sida iya, orang tu sigi ukai sengapa. Sida ngingat ke danji semaya nya, orang Panggau enda mungkal nanjal ngapa dalam chara sida iya beridup. Nya alai lebuh ke datai di tanah, sida tebuh enam sekali merening ngagai rumah panjai Jenung, rumah panjai niang Apai Sabi Bekait mega. Nya baru sida mupuk ninggal ke endur nya. Mupuk dana orang Panggau laban ke nadai dititih ke bala munsuh, sida nyu berunding. Enda nemu merunding lak kitai menyadi ukai entu tebatang cherita kitai. Tang sida sida enda patut enda alit ati berati ke utai baka nya. Nya alai bala anak orang Panggau ke nyunut tumu pagi baru sida datai ba kerangan endur tudah nyabur sebayan ke ngengkah ke tetu nya dah. Tajau gentung ke endur nyimpan bini nyabur eh bini jenung kenu ku jaku. Nyunyun nyedua diatu indu. Ni. Huh. Nya alai datai bentang nya dia deh nyabur sebayan iya lalu madah ngagai Unching. Aya diatu baru tau asuh ngeleda bini jenung tu. Iya ke mabuk tu. Tu bini iya ke endar. Sigi tu bini ke endar. Pia ku nyabur sebayan. Iya bekeni ku enggau ke dalam tajau nya dikat. Nya lak ke ke dalam tajau nya. Anang guai muka san kitai ke baruh kin. Ngambi iya nemu, din baru kami duai menyadi nyamah iya ba mua pendam niang apai kami duai. Lalu iya mega deka dibantai ke ba rumah panjai tuai rumah Sabang da baruh ai din. Ngambi ke kami serumah puas ati. Semudah tu ila nadai meh orang nuduh lema indai kami duai ngemai munsuh datai ke menua nya. Pia ku jaku emparan dua iku nya sama betimbal-timbal nyaut bala bukai. Sama setuju. Betul jaku nya. Nya meh menyadi. Ada degerak tudah uncha disembur ngena darah pinang sirap pinang ke diberi indai Kumang ari menua Panggau Libau. Mua tudah bini Jenung. Nya meh bini Jenung tada lalu muka mata iya. Asai ke tinduk jenak bemimpi. Apo. Sapa kita dini aku? Dini menua aku? Pia ku jaku, nya mematai merening bala anak orang Panggau. Sapa kita? Lama enda aku udah enda meda orang baka kita. Ngelama tu aku nadai meda utai. Pia ku jaku bini Jenung. Sigi amat dasuh buta bini iya ngena ngena mata bini iya nya. Apu amat pintar Jenung tu. Ngembuan penemu ke tinggi. Ulih menchelak mata iya ngena kulit nya tang ukai mata bini iya dikena. Huh bekeni ku chara iya ngaga nya. Ba iya ensera menyadi au semua utai tau nyadi. Enda batu nemu bejaku munyi ku aku. Ti enda bekenya enda manah cherita. Reti nya tadi, tinggi da kuasa jenung tu anak apai sabit bekait. Dini kitai ulih ngira nya. Enda sengapa. Nya meh tudah Raja Nengah Tasik lalu nyaut bini jenung. Menyadi, kami tu menyadi ari menua Panggau Libau datai ngambi di. Nyadi diatu kitai ba menua jenung. Pia da ku jaku nya tadi. Ah, sapa kita ari menua Panggau Libau? Panjai cherita menyadi, titih ka aja kami. Aku nemu di endang ukai bama amat ka ke jenung. Nya baru bini jenung tadi ngingat ke semua cherita. Kingat iya semua cherita nya dia lalu madah ke semua utai ke udah nyadi ngagai bala anak orang Panggau. Nyo. Tenyu nya ba da bini jenung nya tadi orang ke indu nya tadi. No. Bai aku menyadi. Bai aku. Enti kita amat orang ari menua Panggau Libau. Aku ditaban ke jenung bisi puluh taun udah. Tang aku pengujung aku meda menua aku enda nemu diri asai ke tinduk belama. Orang ba menua kami tentu enda ulih ngambi aku. Tang aku pechaya ke orang ari menua Panggau Libau ulih nyaup aku. Enti kita amat orang Panggau, sapa kita dah? Laban orang Panggau ketemu aku semina Keling enggau Kumang aja ke kala dininga aku. Sapa kita keling kita. Ukai wai. Kami ukai keling. Tang kami anak telesak keling magang. Iya ke ditu. Nyin anak endar iya tiga iku. Siku nya ayur pengukur mata limbi, siku nya uncha unjing, kedua iku begulai sama baka mua. Lalu nya menyadi nya anak kemping padi apai aku. Anak kemping padi bujang belimih besi. Nya mejunau semalau lemai. Lalu kami duai tu diri menyadi aku emparan Raja Nengah Tasik. Lalu menyadi aku tu ke sebaka enggau aku emparan nya bor sebayan. Nya alai diatu wai kami. Taja ukai bebatang endar diau da Panggau Libau tang kami tetap mai di pulai. Aram nitih kami. Manah meh kita ari Panggau ulih ngambi laban nadai pengarap bukai aku. Semudah aku ke datai dambi ari menua mensia ninga orang nyebut menua Pai Sabit Bekait. Enda bula. Kita ari menua Panggau Libau sigi amat bisi. Enda bula ti bekenya. Aku mensia ke diau debaruh hari. Aku mensia. Lalu aku bisi menyadi. Aku bisi menyadi bukai. Bisi mega rumah panjai aku. Enda ngawa nya menyadi. Ila deh nyebut dini menua kita tang diatu di debai aku pulai ngagai menua kami dulu. Laban kitai deka niti enteraja nurun ngagai menua mensia. Nya alai tudah emparan lalu bediri ngangau ke enteraja pegari iya suba ke dikena seduai iya. Raja Naga Tasik ke niki ari langkau. Langkau endur Junau kelia mega deka chara sida nurun ke baruh baru. Semudah ke macha nya da peda enteraja ada tumbuh nyu baka kaki tangga nurun ngelawa lubuk ke bantang nya. Nya alai emparan nyabur sebayan iya lalu ngangkat ke tajau gentung iya ke bisi jenung ke nendar ke bebali baka tubuh indu dalam tajau nya. Tang tentu mega jenung nya enda nemu utai. Laban nyabur sebayan ukai mega baka orang kena nemu utai. Sebedau nyabur sebayan mupuk, tangkup tajau nya sigi udah dajih ke nyabur sebayan. Huh. Ukai muntang di jenung ka ngayah ke nyabur sebayan. Iya pintar agi. Ba iya. Mayuh roba tubuh iya. Nya baru dinemu jenung debai orang menua baruh ai. Nya alai ada titi bala anak orang Panggau nya tadi enteraja nya tama ke dalam lubuk. Iya menda lama kenu ku jerita nya mesida talalu nerengkah ke diri empu. Ba guchur ai wong, kendur langkau junau ada, kendur langkau emparan ada. Au, aa ba lubang batu suba. Ingat kita nya peba ko menyadi au, kita kala ninga cherita junau enggau cherita emparan. Nya ba lubang batu, langkau ke ga kemping padi. Nya alai mupuk dulu aku, terima kasih bala menyadi.